Goot Morjes aula. Mien Nomen es Jacob Cornelsen. Mie freit daut, daut jie en Lebenswasser sent vondoag zemorjes. Hia sent een poa Dinja, waut jie kjennen doonen, ea dise Service aunfangt. Wan jie ha Kjinja metjebrocht, jie kjennen dee no de Kjinjakjoakj brinjen, von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De 6-joasche bat 12-joasche Kjinja, dee han eene Tiet, wua see woaren Gott aunbäden em Jesank, see han eene Tiet, wua see jäwen kjennen, un uk eene Bootschoft hieren opp een Wajch, waut see kjennen vestonen. Wie haben daut opp soon Wajch jemoakt, daut et interessaunt es un daut et secha es fa june Kjinja. Wan junt mea Information fält vondoag ooda jie Froagen haben, jie kjennen no dän Informationsdesch gonen, doa sent some Menschen, dee kjennen junt doa halpen. Wie haben noch een poa Minuten, bat de Service aunfangt. Jie kjennen no de Hebrews Café gonen, junt doa een Drinkj holen, Koffe ooda Tee. Dee sent fa frie. Un dan komt en de Kjoakj nenn, un dan well wie Gott aunfangen to lowen un to priesen en Jesank. Un dan nodäm, dan woat een von onse Pastors hia sennen, dee woat eene goode, kloare, praktische Bootschoft haben fa junt vondoag. Un nodäm woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Wie sent bloos soo schaftich, daut jie en Lebenswasser sent vondoag, un wie wenschen junt bloos een gooden Zemorjes. Met Morjes Läwenswota. Wie wellen aunfangen met een gooden Plon. Ekj Gott haft een gooden Plon fa ons. Amen. Hey, wie sent hia toop toom Gott aunbäden vondoag un bloos en Worship sennen un siene Leew, von siene Leew sinjen, am feelen. Oba waut doa wichtich woat sennen es, wan wie hia soo toop sent en aulewäajen, oba wan wie jefokust sent, un ekj wudd bloos froagen, daut wie kjennen eemol bloos ons no Gott dreien un bloos en disen Moment sennen, wua hee es, un am aunbäden. Maunchmol dan sent doa Menschen, dee kjikjen bloos wieda wajch un see sent nich en disen Moment. Kjikjen bloos wieda wajch un sajen: "Dit well ekj doonen un dit es wua ekj han go." Ooda doa sent Menschen, dee kjikjen bloos en de Vegangenheit un dee kjennen nich werkjlich ver Gott komen, am aunbäden, because see kjikjen bloos en de Hinjaenj un sajen: "Dit es waut ekj aula oajch jedonen hab, dit es wäa ekj sie." Un ekj kaun nich disen Moment enjoyen. Un soo, well wie bloos disen Moment, wua wie hia soo sent, nich bloos hia, oba en ons gaunzet Läwen, well wie bloos en dän Moment läwen, nich en de Vegangenheit ooda en de Tookunft. Wan wie en de Tookunft läwen ooda en de Vegangenheit, dan woa wie daut missen, wua wie nu sent. Soo, de Heilje Jeist es hia, hee rät to die, well wie am bloos aunbäden un ver am komen. Du bist hier, hier in unserer Mitte. Ekj bäd die aun. Wie sent een Altoa von diene Stein. Du hast du Fräd, wan wie Opfa brinjen. Du hast dän Himmel, daut es dien Hus. Oba du läfst en daut Leew. 10.000 Enjel sent om dien Troon. See brinjen Pries onen Enj fa die. De Halleluja von oppe Ieed. Daut es diene gaunz leefste Melodie. Wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. Dankscheen fa diene Leew, dankscheen, daut du ons goot best. Wie sinjen Halleluja von opp dise Ieed, wan du ons goot best. Wie sent die uk goot un wie loden die bloos en, en onse Jedanken, onse Hoat, räd to ons vondoag zemorjes en Jesu Nomen. Amen. Amen. Go met je rom, bejreess some Frind, dan woa wie wieda gonen en de Service. Hey, good morning, aula. Welcome en Lebenswasser. Daut es bloos soo goot, daut jie hia sent. Mie freit, daut jie sent rutjekomen vondoag. Mie freit uk aula von junt, waut online sent, waut ons kjikjen von wiet auf. Welcome to Lebenswasser. Ekj wensch junt bloos aula Gott sienen Säajen vondoag, soo aus wie en de Bootschoft nengonen, Gott sien Wuat hieren un bloos kjennen Jemeenschoft haben eena met dän aundren hia. Mie jankat vondoag wada een Wuat hia soo väa to läsen ooda äwa to gonen, ons Wuat von de Kjoakj. Wie haben veschiedne Wieeten hia, ekj hab äwa de latste poa Wäakj aul some von dee oppjenant. Dän, waut wie vondoag wellen äwagonen, es, dee haundelt sikj von Eenichkjeit. Un dee sajcht es dit: Gott säajent Eenichkjeit, toop erreichen wie mea. Un wie kjennen aus Lebenswasser werkjlich sajen, daut jo, wie sent jesäajent jeworden. Gott haft ons jesäajent. Wie weeten daut, daut Gott haft ons jesäajent, wan wie en Eenichkjeit toop schaufen. Un wie wellen daut wieda doonen. Wie wellen wieda gonen en Eenichkjeit. Un oba, wan wie wellen, daut wie wieda en Eenichkjeit toop schaufen, daut woat nich bloos von selfst komen, daut woat nich bloos passieren aus een Accident ooda aus bloos passieet. Ekj jleew, wie woaren motten aula waut met doonen, aula waut biedroagen, daut wie kjennen wieda gonen en Eenichkjeit un bloos daut soo wieda wausen. Daut sajcht opp eene Städ, daut soo väl aus waut mie aunbelangt es, well ekj Fräd haben met dän Näakjsten. Ekj well en Fräd wieda schaufen, en Fräd met aundre Menschen toop schaufen. Un soo, ekj wudd junt bloos jlikj Moot to moaken, daut jie daut uk woaren sennen. Soo väl aus waut mie aunbelangt, well ekj aus frädlich en Lebenswasser wieda schaufen. Un soo väl aus waut mie aunbelangt, woat de Fräd sennen, wie woaren kjennen en Eenichkjeit toop schaufen. Daut es nich bloos fa dee Leidaschoft, waut en de bowaschte Level veleicht sent, wudd wie kjennen sajen, nich bloos fa de Prädjasch ooda de Diakonen ooda wäa emma wua en irjent eene Area serven deit. Dit es fa aulem von ons. Wan wie soo wellen wieda gonen un wie wellen, un wie sajen, Gott säajent daut, toop erreichen wie mea, wie wellen mea Dinja doonen, dan well wie ons daut bloos to Hoat nämen, sajen, soo väl aus waut mie aunjeit, well ekj en Eenichkjeit wieda toop schaufen en Lebenswasser. Un wie wellen Gott danken doafäa. Wie wellen Gott danken fa de Eenichkjeit, am danken fa daut hee ons haft beschitzt. Un wie wellen wieda doafäa bäden. Wie wellen bäden fa jieda eena en de Leidaschoft en veschiedne Areas, wua wie aunleiden doonen, väle veschiedne Gruppen, Kjinja, Kjoakj, wua emma daut aulawäajen es, daut de Leidasch, waut doa aunleiden, daut dee woaren met Eenichkjeit leiden. Un dan kjenn wie sea groote Dinja erreichen, because toop erreichen wie mea. Un wie sent hia nich bloos toom, waut hia aum Sindach zemorjes aunjeit, wie wellen mea erreichen. Wie sent en de Medd von een Mea fa Jesus Projekt, wie buen aun un wie schaufen en de Office un wie doonen mea fa Jesus. De Projekte, dee jeit wieda. Un toop erreichen wie mea, oba wan wie en Eenichkjeit schaufen. Un soo, wie ons daut aula to Hoat nämen, sajen, wie wellen en Eenichkjeit toop schaufen. Amen. Soo, daut es eent von onse Wieeten en de Kjoakj, soo moakt daut uk eent von june Wieeten. Näakjste, wua wie de Bootschoft haben, vondoag haben wie de Bootschoft von Pastor Benny. Un dee heet Blieft en Leew. Un hia es de Video, kjikj nom Screen. Goodemorjes. Goot hia to sennen, nich soo? Daut es goot, junt aula to seenen. Welcome hia, uk dee waut online sent. Jie sent welcome. Freit ons, daut jie met ons sent. Un soo, aus jie doa sajen, daut spält een bät daut gaunze Läwen velenjd von een Ehelied, von wua see sikj befrieden un gaunz bat see Grootvodasch sent. Un soo de Froag, waut wie vondoag wellen beauntwuaden es, blieft en Leew, oba es daut mäajlich? Wie wellen mol een bät bekjikjen, seenen aus daut äwen mäajlich es. Un dit es een Movie, dee heet sikj Juno. Dee haundelt sikj von a pregnant teenage girl. See wont en een Darp, waut bloos een jeweenlichet Darp es. Nich besonda rikj. Un see wont met äare Papa toop. Äare Mama un Papa sent uteneen, soo see, äare Steefmama es doa uk. Un soo, aus see aunwoat, see pregnant es, dan jrebbelt see äwa waut see well doonen. Un jrult sikj to äare Papa daut sajen. Un soo see denkjt äwa, see woat een abortion haben, see woat daut Kjint bloos moaken loos woaren un nich daut Baby haben. Bie däm jeit see soo, weetst waut? Nä, ekj woa daut Kjint haben. Un soo see kjikjt nu, waut fa Elren kaun ekj daut Kjint äwajäwen. Because see wia too junk, see wull daut nich opptrakjen, soo see wull daut een poa Elren äwajäwen. Soo, see sieekjt sikj een poa Elren, waut see jleeft, dit sent de rajchte Elren. Un oba dit nich lang ver daut Kjint jebuaren es, dan woat see aul en, daut dee haben sea Ehetrubbel. Dee lieden. Un soo hia es see. Äare Elren, äare Ehe haud nich jeschauft. Äare Relation met äa Boyfriend haud nich jeschauft, daut es uk aul nich mea. Dee Lied, wua see wull daut Kjint hanjäwen, daut schauft uk nich. Un soo see un äa Dad saten doa un vetalden een Dach von daut gaunze Jeschicht. Un dan met eemol haft see dise eene Froag. Dan sajcht see: "Dad, ekj wunda eensjemol, es daut mäajlich, daut twee Menschen kjennen toopkomen en Leew un fa emma en Leew bliewen?" Wan see rom sikj kjikjt, see sach nich, daut daut mäajlich wia. Un soo see haud dise Froag. Un ekj docht, daut wia eene sea feine Froag. Wan doa fält eene sea feine Auntwuat fa, nich soo? Mie lachad daut latst, aus wie eemol Frind äwa hauden, dan räd ekj to dee von, daut ekj wull von räden von en Leew bliewen fa emma. Ehepoa en Leew bliewen fa emma. De ieeschte Dinkj, waut de Fru fuaz no däm säd, wia: "Es daut mäajlich?" Soo, wie motten met kjikjen, woo daut schauft, daut daut soo tough kaun sennen. Because maunchmol feelt sikj soo, daut es tough. Ekj jleew, aule von ons haben ea ooda lota en ons Läwen ons krakjt dise Froag jefroacht. Veleicht opp een Wajch ooda opp aundre Wajch, nich krakjt met dise Wieed. Von waut wie Teenagers sent un aun, ea ooda lota sent wie opp eene Städ em Läwen, ooda wie seenen Dinja rom ons, waut ons moakt daut Froag: "Es daut mäajlich, fa een Ehepoa toop en Leew to bliewen fa emma?" Daut es een Dinkj toop bliewen, oba daut es een aundret Dinkj toop en Leew bliewen. En ons mennonitische Kultur hab wie daut ernoa sea, soo daut wie bliewen toop. Oba toop en Leew es mea waut aundret, nich soo? Wie kjikjen rom ons, dise Mejal kjikjt uk rom sikj. Un see sach en äare Kultur, von äare Elren, von äare Frind, von sikj selfst, daut doo wie uk. Kjikj rom un daut es scary, eensjemol, daut es meist een Grulen, nich? Woo väl Ehes doa nich en Leew bliewen. Un soo wie wundren, es daut äwahaupt mäajlich? Soo, wie weeten, en de States, divorce rate es 50% von Ehes moaken daut nich. Mank ons Dietsche es et hecha. Dank Gott. Ekj jleew, daut es een goodet Dinkj. Ekj hop, daut blift soo. Oba daut es noch wada gaunz waut aundret, toop bliewen ooda toop en Leew bliewen. En ons wensch wie aula sea von Hoat un wie jleewen, daut es mäajlich. Fa mie es daut mäajlich. Junge Couples, waut sikj befrieen doonen, dee jleewen gaunz von Hoat, daut es mäajlich. Even wan see romkjikjen un see seenen aul daut Stoff, waut doa aunjeit, un daut es tough. Oba irjentwoo well wie soo haben, daut et es mäajlich, daut wie kjennen met een Partner toopkomen un fa Läwenstiet en Leew bliewen. Ekj jleew, daut es Gott sien Finja opp onse Seel, waut hee sajcht, waut ons daut Velangen ieeschtens jeft un tweedens, waut ons daut moakt jleewen, daut woat mäajlich sennen. Fa mie jleew ekj, woat et mäajlich sennen. Oba wie kjikjen rom un dan fangen wie aun to wundren, es et really mäajlich? Un soo, soo aus ekj säd, wie sent jemoakt toom Jemeenschoft haben. Un veleicht hab jie väle Frind rom junt. Oba doa es irjentwaut en jieda Mensch bennen, waut doa well this connection haben, waut noch een kjlien bät deepa jeit, väl deepa jeit, wua wie kjennen met een Mensch toop Läwenstiet derchgonen un en Leew sennen, wua wie ons beid kjennen vetruen Un deep en Leew sennen, gaunz bat wie stoawen. Irjentwoo jleew wie, daut wie woaren dee sennen, waut woaren kjennen 95 Joa oolt woaren, em Altenheim met Walkers aufgonen, gaunz langsom. Un deep en Leew sennen. Wie woaren sitten un Henj hoolen, daut flaut veleicht aul un schadat un daut. Un gravity haft aul aules met sikj rauf jerät. Un oba wie woaren noch krakjt soo dän Spark feelen, wan wie ons de Tiet toop schieren un daut es wie ieescht emol deeden. Wie jleewen aula un wie wellen soo han, daut saul soo sennen fa ons. Right? Wie wudden jleichen, wan Menschen von ons säden, soo aus dee Lied daut jedonen haben, soo well ekj daut doonen. Kjeena von ons befriet sikj doaropp, daut see sellen lota vetalen, oh, bie dee, soo aus dee Senkre doonen un Jacht un dit un daut un jant, na, daut es mie nich goodlich. Kjeena deit. Ekj weens jleew nich. Ekj weet von kjeenem aun, waut doaropp loslajcht. Wie wudden aula jleichen dee to sennen, waut doa kunnen sajen, hey, wie wieren 75 Joa befriet un wie sent emma en Leew jewast. Stemt daut? Ekj haud eenen Onkel, ha noch eenen Onkel. Dee deed soo. Dän siene Fru storf, aus dee irjentwoo bie 80 Joa rom wia. Un hee wia deep en Leew met siene Fru. Daut jinkj to sennen, daut gaunze Läwen derch. Ekj sach, ekj moak daut emma, hia es waut aundasch met dise Lied. Un aus see jestorwen wia, de Fru, dan stunt hee doa bie een Sark un hee wia uk aul soo bie 80. Un säd hee, sitt dee nich bloos soo sea schmock? Like, hee wia deep en Leew met dee Fru. Un soo de Froag es, es daut mäajlich, soo daut? Yes, daut es mäajlich. Doa sent bloos some Dinja, waut doa jedonen motten, toom daut opp doa kjemt. Soo, poa Dinja woa wie ons bekjikjen ver däm, un dan woa wie no de Auntwuat gonen. Een Dinkj es, daut es noch niemols leichta jewast, en Leew faulen, aus daut vondoag es. Met aul de online platforms fa Dating, social media un soo leicht aus daut es connecting met Menschen, es bloos sea, sea eefach en Leew faulen. Soo aus Andy Stanley wudd sajen, daut brukt bloos een Puls, dan kaust du en Leew faulen. Daut es daut eensje requirement fa daut. Toom en Leew bliewen, daut es een bät waut aundret. Toom en Leew bliewen, feelt sikj soo, wan wie romkjikjen, daut es schwoa. Un daut feelt sikj soo, daut woat schwanda un schwanda met aul de distractions, waut wie kjrieen, nich soo? Un doa sent mearere Uasoaken fa daut. Eent von de Uasoaken, besonda en ons mennonitischet Läwen, es, waut wie seenen, wan wie oppwaussen. Waut hab wie jeseenen? Rom ons. Lied, waut bat oolt en Leew bliewen, deep en Leew bliewen? Nich soo väl, nä? Daut es schod. Un soo, sea weinich von ons haben ever jeseenen, woo daut sitt, wan een poa Lied opp eemol en Leew blift. En de Businesswelt saj wie väl mol, wan du een Business hast von 50 Oabeida un soo un soo väl Jelt derchdreist un du west oba nu vea mol soo väl gonen, oh, daut es gaunz eefach. Sieekj die een Frint, waut daut deit, un foa un spazia met dän mol eenrajchtich. Nem dän rut de Koffe. Finj ut, woo daut deit. Dan woascht daut lieren, dan deist daut applyen, deist daut aunwenden, dan boolt daut uk doa. Un daut schauft. Hab wie väl mol aula jeseenen, nich soo? Wie sent met Menschen toop, waut daut aul jedonen haben, dan lieren wie doavon, dan doo wie daut aunwenden, un genau uk, daut schauft. Mieeschte Tiet, wan wie daut krakjt soo aunwenden, daut schauft. Oba waut es met eene Ehe? Woo jeit daut aun? Un doamet saj ekj nich, daut doa kjeene Ehe sent, waut en Leew bliewen. Daut es nich, waut ekj saj. Daut es bloos weinich, waut doa deep en Leew bliewen. Daut es schwoa sent to finjen, woo du kaust hangonen un froagen no Rot. Waut wie väl dolla jeseenen haben, es sea selfstsichtje Ehepartnasch. Ooda veleicht soo wie sajen, kontrollierend. Väl mol en onse Kultua es daut de Maun es de Har em Hus un dee stalt sikj soo opp. Un soo Leew jeit wajch. See läwen veleicht gaunz bie oolt toop, oba daut Jefeel von en Leew sennen es goanich soo doa. Un daut halpt goanich. Toom daut wie kjennen bätre Chance haben, ooda daut onse jinjre Generationen kjennen bätre Chance haben, en Leew to bliewen, fa emma. Noch een Dinkj, waut daut sea tough moakt, es, woo wie feelen, aus wie oppwaussen tus. Bie junt gaunz soo tus. Waut experience du tus? Waut beläfst du tus? Some Menschen kjeemen toop un säden: "Wie wellen utfinjen, waut daut werkjlich woat brucken, toom daut Menschen wudden kjennen sikj befrieen un een successful Eheläwen haben, een erfolgreichet Eheläwen haben, opp auleen." Un see kjeemen met some Dinja opp. Un see säden: "Okay, dit sent Dinja, wua daut sea väl von brukt, äwa eene sea lange Tiet, toom daut Menschen kjennen erfolgreiche Ehes haben." Soo, daut wia nich een Dinkj, waut du bloos een Dach must experience. Daut wia een Dinkj, waut du must opp auleen beläwen. Un hia es, waut see met oppkjeemen. Daut brukt väl Respekt äwa eene lange Tiet. Daut brukt väl Ermutigung, Encouragement äwa eene lange Tiet. Väl Leew, väl Attention. Maklichkjeit, Comfort, Sechaheit, daut du die secha wieescht. En dit Heim bliew wie aula hia, wie jlikjen ons aula, kjeena jeit wajch. Ekj bruk nich Angst haben, ekj sie mie secha. Daut brukt Sechaheit äwa eene lange Tiet, toom daut du kaust erfolgreich en diene Ehe wieda läwen. Unjastettunk, jeloft sennen, aunjenomen sennen, soo aul dise Dinja. Respekt, Ermutigung, Leew, Attention, Maklichkjeit, Sechaheit, Unjastettunk, jeloft sennen, aunjenomen sennen. Un aul dise Dinja brukt daut väl äwa eene lange Tiet, toom daut Menschen reed woaren, werkjlich eene goode Chance haben, en äa Eheläwen daut to moaken. Soo, de Froag es, hieet sikj daut krakjt no diene Famielje, wua du bennen oppwossest? Wan daut, well, hey, pries däm Harn. Dan best du sea väl wieda reed aus väle von ons aundre sent. Because väle von ons aundre haben daut nich beläft. Okay? So, what's the chance, wan du en een Heim oppwossest, wua du dise Dinja weinich von beläfst un väl von de Dinja veleicht äwahaupt nich? Veleicht hast du kjeenmol Leew jewast no die. Du feelst goanich Leew. Ooda Respekt. Ooda veleicht feelst du die nich aunjenomen dien Läwen lang, waut du oppwossest. Okay? Waut sent de chances, daut du woascht een erfolgreichet Eheläwen haben? Na, un dan noch mol bie, de Partner, met wäm du die befriest, es uk soo doa oppjewossen. Dee haft uk dise Dinja goanich beläft. Un soo dee twee komen toop un kjikjen no een Partner, un guess waut dee wellen von dän Partner? Respekt, Ermutigung, Leew, Attention, Maklichkjeit, Sechaheit, Unjastettunk, jeloft sennen un aunjenomen sennen. Een grootet Poat, even wan wie daut maunchmol nich weeten, to waut wie ons befrieen met een Partner es, wäajen wie erwoaten, daut de Partner woat ons dee Dinja jäwen, waut wie tus nich jekjräajen haben. Es nich soo? Ekj jleew jo. Wie velangen daut. Un soo, wie komen en dise Relation nenn met een Deel ladje Städen en ons. Un wie sieekjen no somebody, waut ons dee oppfelt. Ver däm Befrieen feelt sikj daut aula sea fein, because daut es sea groote Feeling, like we feel in love, okay? Meist fuaz nom Befrieen, dan fang wie aun to wundren, wunda wuarom ar nich mea gaunz soo schmock lat. Un siene schmocke Koa, who cares? Like, daut es een Unjascheet. Ekj well hia Leew un Respekt un aul dise Dinja haben. Daut, waut ekj well, kjrie ekj nich. Un soo de Feeling von Leew jeit wajch. Wäajen wie sieekjen no something and somebody, waut ons daut nich jäwen kaun. Un soo, soo aus ekj säd, de Feelungen gonen wajch. Dan es doa bie noch, doa bowen noch nenn, en de States, wan ekj dise Statistics woa, un doa es 40% von aule Kjinja, waut jebuaren sent, vondoag en de States, sent jebuaren en een Heim, wua kjeen Voda es. De Ehe es aul lang entwee, ver dise Kjinja jebuaren wieren. Un soo, woo en de Welt saul daut Kjint oppwaussen un aul dise Leew un Attention un Sechaheit un aul daut feelen, wan et aul von verut aul entwee wia? Waut fa Chance haft dis Mensch, toom erfolgreich sennen en siene Ehe? De Chance es sea läach. Un fa sea väl Menschen es daut de Woarheit. Es bloos krakjt soo aus daut Läwen schauft. Un jo, mank aul daut hab wie Hopninj un Gloowen, daut fa ons woat daut schaufen, wan wie uk nich weeten woo. Oba hia es, wua een kjlien bät gears shiften. 2000 Joa trigj kjeem Jesus opp Ieed opp un räd gaunz krakjt to dise Situation. Hee jeef ons de Auntwuat, woo toom en Leew bliewen fa emma. Daut wia dan aul soon butajeweenlichet Dinkj, daut dee daut meist nich to hoolen kjrieen, weinich Menschen kjrieen to hoolen, un daut es vondoag noch krakjt soo. Daut es soon eefachet Dinkj, soo leicht to kjrieen un soo sea disponibel, daut aule Menschen kjennen daut beläwen, kjennen daut doonen, waut hee sajcht, daut sea väl von ons kjrieen daut nich. Krakjt soo aus met Jesus aunnämen un jerat sennen, daut es soo eefach, daut väle Menschen nämen daut nich aun, because it's too eefach. Soo daut jeit bloos jlikj äwa dän Kopp äwa. Un soo, aus Jesus dit säd, un wan ekj dit woa läsen, woa ekj krakjt soo sajen, weetst du waut? Weet nich, nä. Daut es aules? Werkjlich? Daut jinkj aun siene Natua, dit to jleewen, because wie haben daut oajch oppjefoten. Oba wan twee Menschen toopkomen un dit werkjlich doonen, waut Jesus en dis een Varsch säd, daut gaunz jratste Prozent von onse Ehes wudden sea fein un leew bliewen. Un hia es de Varsch. Johanes 13, 34. Doa sajcht Jesus: Hey, Junges, horcht mol een bät. Jo, jie handlen aul dise Jeboten doa soo, jie handlen de 10 Jeboten, dan hab jie noch, who knows, 600 Stekj mea un weet waut aules, waut dee doa fa Jesazen haud hia. Oba ekj well junt noch een nieet Jeboot jäwen. Leeft junt unjarenaunda. Soo eefach es daut. See, some von junt, dee denkjen nu aul, okay, Pastor John haud leewa sullt prädjen vondoag, wäajen dis Pensel, dee haft nich sea studieet. Kaun sennen, ekj jleew, John weet väl mea von dit aus ekj, oba daut es dan noch Wuat Gottes. See, weet jie, waut Jesus aun dit deed, waut hee säd, leeft junt unjarenaunda? Daut Wuat Leew meent hee waut aundret met, aus waut wie met oppjewossen sent, daut et meent. Hee nemt daut Wuat Leew, un wie jleewen, hee rät von feelings, Jefeelen. Hee meent Woakjen. Werkjlich, hee deed. Wie kjrieen onse Idee von Leew, von Movies, von Leeda, von Bieekja, von Frind, von waut wie aun seenen, von waut Social Media ons aules nenprast. Un aules waut daut es, es dit Jefeel. Okay? Daut jleew wie, daut es Leew. Daut jleew wie, es waut Jesus von rät. Hee rät nich von daut. Daut Jefeel es fein. Ekj sie gaunz fa feine Jefeele, oba daut es nich, wua Jesus von rät. Wua hee von rät, wia, un hee moakt daut kloa en daut äwaje Poat von dän Varsch. Aus hee sajcht: Leeft junt unjarenaunda, soo aus ekj junt jeleeft hab. Ah, okay. Na, dan woa wie mol een bät kjikjen, woo hee ons jeleeft haft. Wia daut bloos von Himmel rauf schrieen un sajen: Hey, ekj leew die? Es daut aules, waut hee deed? No. Ieeschtens, daut funk met Gott aun. En Johanes 3,16 sajcht et, Gott leeft de Welt soo sea, daut hee sienen eensjen Sän schekjt, toom opp dise Ieed komen un stoawen, daut wie kunnen Läwen haben. Daut es soo sea, aus Gott ons leeft. Hee deed waut. Ieescht säd hee, hee jleicht de Welt, un dan deed hee waut. Hee deed beides. Hee bleef nich bie bloos waut sajen. Jesus veleet dän Himmel un kjeem opp de Ieed. Ekj weet nich, woo dee sikj jefeelt haft. Oba ekj sure wudd mie nich jefeelt haben, no de Ieed komen, wan ekj aul em Himmel wia. Ekj wudd dan wult doa bliewen. Soo, hee deed nich, waut hee sikj nu feeld, hee deed, waut rajcht wia. Hee deed Leew. Soo, hee veleet Himmel, kjeem opp de Ieed. Aus hee hia wia, hee heeld Menschen, hee deed waut. Hee foodad dee, daut wia uk een Dinkj, waut hee deed. Hee eet met dee toop, even wan daut nich aunjenäme Menschen, hee eet met dee toop. Hee deed waut. Hee spend Tiet met dee toop. Hee neem sikj Tiet fa Menschen. Daut wia uk een Dinkj, waut hee deed. Hee vejeef an. Wosch äare Feet. Un dan toolatst jinkj hee noch nom Kjriez. Un hee feeld sikj nich nom Kjriez gonen. Hee räd nich von feelings. Hee säd: Leeft junt unjarenaunda, soo aus ekj junt jeleeft hab. Okay, soo, wie haben jrod de List äwajegonen, waut hee aules deed fa ons, toom ons wiesen, daut hee ons jleicht. Daut hee de Jinja äare Feet woschen deed, daut wia toom dee wiesen, ekj jleich junt. Ekj wies die, daut ekj die jleich. Un hee deed aul dise Dinja lang ver wie ons feelden no am jleichen. Ver de een feelings wia han trigj. Hee deed de Dinja, de rajchte Dinja. Daut es, waut hee meent, wan hee sajcht: Leeft junt unjarenaunda, soo aus ekj junt jeleeft hab. Met Woakjen. Wie woaren noch een poa mea Varsch äwa däm kjikjen, nu, wua hee krakjt von daut räden deit. Soo, waut Jesus ons lieren well, es nich, woo toom en Leew faulen, oba woo toom en Leew bliewen. Toom en Leew bliewen fa Läwenstiet, motst du Leew doonen fa Läwenstiet. Ekj jleew, Jesus wudd nich een sea feina marriage counselor jewast sennen. I really don't believe that. Sorry. Un hia es wäajen waut. Krakjt wäajen dän Missvestentnis, wäajen waut Leew es. Wie wudden veleicht no am gonen un sajen, okay, weetst waut, daut schauft nich mea en onse Ehe, Jesus, see deit dit un see deit daut un see deit dit nich un jant nich un soo, daut es aules bloos twee, schauft nich. Jesus wudd sajen, na, hast du aul jeprooft, äa to leewen? Well, daut es de Trubbel. Ekj leew die nich mea, doawäajen sent wie hia. Wan wie ons leewden, dan wudden wie nich sennen hia aunjekomen. No, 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 sajcht Jesus, weetst waut? Hast du werkjlich aul jeprooft, äa to leewen? Well, no. Wie wieren mol en Leew, oba daut es aul lang trigj. Nu sent wie nich mea en Leew. See, ekj wudd von räden von feelings un hee wudd von räden von Woakjen. Hee wudd sajen, hast aul jeprooft, de rajchte Woakjen to doonen? Un ekj jleew, ekj well ieescht mol de rajchte feelings feelen, nich soo? Daut Dinkj es, es dit. Rajchte Jefeelen komen, no daut wie rajchte Woakjen doonen. Right feelings follow right actions. Un wie sent rein aula gaunz bekaunt met dit. Wie sent bloos veleicht nich enjeworden, daut dit actually een Dinkj es, waut wie sea goot vestonen kjennen. Un soo, ekj well junt een poa Exempels jäwen, om junt daut to explainen. Wan wie en Leew faulen, ekj bie mie hab rein gaunz kloa, daut fangt met Woakjen aun. Un hia hab ekj aul een poa Mol een bät Pushback jekjräajen, daut daut es nich soo. Well, veleicht es et nich, oba lot mie een kjlien bät explainen. Ekj jleew, daut woat noch Senn moaken. Ekj wia en Leew met Erna, miene Fru, 2 Joa, ea ekj äa ever jeseenen haud, wäajen Dinja, waut see deed. Un see wist nich mol, daut existieren deed. Hia es, waut ekj meen doamet. See stald sikj opp een Wajch, daut aus miene Frind met äa toop troffen en Canada un ekj noch en Mexiko wia, daut dee Frind impressed wieren met äa. Dee jleichten, woo see sikj auntrakj, woo see räd, waut äare Enstalunk wia. Un dee kjeemen un vetalden to mie doavon un ekj jleicht daut uk un ekj funk äwa däm aun en Leew to faulen met äa. Ekj funk aun feelings to kjrieen, wäajen dise Dinja, waut see deed, jedonen haud. See deed nich krakjt fa mie, oba Dinja, waut see deed, muaken mie äa Attention jäwen. Soo, ekj foll en Leew met äa. Ekj wia deep en Leew no 2 Joa. Un wan daut nich Senn moakt, dan woa ekj noch eene Jeschicht vetalen. Teenage boys, wan dee oppwaussen, dan dee sent en een Ella, komen dee aula derch, wua dee bloos mol gaunz krakjt nuscht om rom jäwen, woo eent sitt, woo eent rikjt, waut Menschen von an denkjen, woo see jekjamft sent, daut deit aula nuscht ut. See gonen bloos een bät soo derch äa Läwen, een bät soo schwamrich derch. Doa kjemt een Dach, wua see met eemol eene Mail seenen, waut an sea interessieet. Un see sent like, wow, dee well ekj jlikj to haben. Un oba dan woaren see hastich aun, ah, veleicht saul ekj mie doch een bät om kjemmren, waut Menschen denkjen von mie. Soo, see gonen no Hus, boden sikj, kjammen sikj, trakjen sikj fein aun un sent veleicht toom ieeschten Mol en äa Läwen ver däm Spieejel. Un dan seenen see, ah, daut es hia een bät soo dan aus Iesadrot met miene Oarms. Soo, see gonen no de Gym, kjeepen sikj een Gym Membership un doonen een Workout, because, weetst waut see wellen? See wellen Jefeelen moaken aun dee Mail, daut dee saul wellen met an. Stemt daut? Soo, see doonen väl Woakjen aun sikj, toom sikj reed moaken, toom hopefully de rajchte Jefeelen ut de Mail rut kjrieen. Väl Oabeit jeit aun. See horchen no Podcasts, see läsen Bieekja, woo toom met Mäakjes omgonen, woo toom dee respakjten, see haben schrakjlich väl Stunden Oabeit aunjespent. Soo daut sent Woakjen, waut Feelungen oppwakjen doonen, nich de aundre Wajch rom. De Uasoak, waut dis Jung de Mail noticen deed, moakjen deed, wia wäajen see haud sikj om sikj jekjemmat. Äa leet schmock. See haud Woakjen jedonen, waut Feelings en am oppwakjt. Dise Mejal haud dis Jung probably aul väl mol jeseenen un even noch met dän vetalt, oba daut never jemoakjt. Daut es bloos eent von dee. Aus hee ieescht jenuach Woakj jedonen haud, sach hee met eemol schmock, presentable, hee beneemt sikj fein, rät nich mea soo eefach. Oba eemol een Dach trafen see sikj un it's like, wow, wäa best du? Na, ekj sie Jetze Snalls. Woo hab ekj die nich aunjemoakjt? Well, hee deed ver däm orrajchte Woakj un wakt kjeene Feelinj opp en ar, un doawäajen moakjt see am nich. Nu haud hee rajchte Woakj jedonen un en ar wakt de rajchte Feelinj opp. Moakt Senn, nich soo? Soo, Woakj kjeemen ieescht. Ekj kjikj no kjeent von de Mejales, waut nuscht romjeef om sikj selfst, waut sikj schlajcht oppstald, waut sea eefach räden deed, dee moakj ekj aula nich. Ekj moakj dee, waut sikj soo oppstald, aus woo ekj no kjikjen deed. Daut es waut daut meent, Woakj doonen, dan komen rajchte Feelinjen hia aun. Un ver däm Befrieen, doo wie schrakjlich sea väl rajchte Woakj. Daut es wäajen waut de Jefeel soo huach es. Sea, sea väl Woakj, like, Jimmy Evans sajcht, 13.000 Dinja dän Dach, doo, om dän näakjsten Mensch moaken rajcht feelen. Wie sent wellich, sea, sea wiet to gonen, om rajchte Feelinjen ut dän näakjsten Mensch rut to kjrieen, un de Partner es krakjt soo. Soo, wan dise Mejal, junge Mejal toopkomen, see sent sea, sea wellich, dise Woakj bliewen bie to doonen. Un noch maunchmol sea painful Dinja to doonen. Mie denkjt noch von veleicht en Interstate foaren, felt mie daut emma bie, un dan foat doa een Pareja auf. Un de Maun saut aul gaunz scheef. Un bie de Cousin, de Fru haft äa Kopp doa lijen. Oba dee moved nuscht. Dee saut gaunz muusstell. Un hee well ar nich oppwakjen. Hee well ar werkjlich Leew bewiesen. Okay? Ekj experience daut uk mol. Haud mienen Oarm rom Erna. Un see schleep doa aun, biem Foaren. Ju auf, ju auf. Un ekj sach daut, dee schleep doa. Okay? Mien Oarm funk aun to schlopen. Emma dolla, emma dolla. Un daut funk aun wee to doonen. Oba wudd ekj moven? Nuscht von soont. Daut jlikj ekj too sea. Dee schleep un schleep. Un äwa däm, dän Oarm kunn ekj veleicht nich mea feelen. Nuscht. Un met de Tiet wakt see opp un, oh, I love you, honey. I love you too. Un daut haft mie mienen Oarm jekost. Ekj säd daut nich, oba ekj docht daut. Soo, wie sent wellich, painful Dinja derchtogonen, om dän Näakjsten Leew bewiesen, wan wie en dän Stage sent. Stemt daut? Krakjt soo passieet daut, wan wie ut Leew faulen. Ooda wie nanen daut soo. Wie fangen aun opptohieren, Dinja to doonen. Aul dise Dinja. Soo aus ekj jrod säd, wie sent wellich, aul dise Dinja to doonen. Fa ons Partner, fa däm Befrieen. Un doawäajen es de Leew Feeling soo huach. Wan jie maunchmol wundren, okay, soo, wuarom feel wie dan soo? Un wuarom doo wie nu nich? Hey, sent de Woakjen. Soo, eent von dree Dinja passieet nom Befrieen. Guaranteed. Eent von dise dree Dinja passieet. Entwäda du best kluak jenuach, om daut moakjen, daut waut en de Welt daut wia, waut die doa muak, es daut en Leew feelen. Un du blifst bie dise Dinja aula doonen. Un dan bliewst du en Leew fa Läwenstiet. Ooda du woascht too ful ooda too drock. Eent von dee dree Dinja passieet jiedet Mol. Soo, waut sea väl passieren deit, es, wie haben daut nich jemoakjt, waut daut wia, waut ons muak en Leew feelen un faulen. Un soo kjemt daut Resultat, hia woa wie met Dinja doonen. Dan nämen wie ons Partner selfstvestentlich. Oops, okay, dit eene, weetst du, waut bruck ekj mie noch lang aunstrenjen? Daut es een Wajch. De aundre Dinkj es, wie woaren drock. Wie haben Kjinja. Daut es gaunz natural, daut es gaunz rajcht. De Kjinja brucken Tiet. Soo, de Fru fangt sikj aun sea om de Kjinja to kjemmren, wäajen see well je eene feine Mama sennen. Un de Maun, dee woat aun, dise Dinja hia, dise Creatures, dee brucken sea väl Pulvamalkj un sea väl Winjel, un daut es nich to jleewen, woo dia dee Dinja sent. Soo, hee fangt aun mea Stunden to schaufen. Soo, see fangen aun väl Tiet utenaunda to spenden. Un see haben nich mea de Tiet, om dise Woakj unjarenaunda to doonen. Un dan fangt Leew aun rauf to gonen. Veschwinjt daut. Okay? No some Joa von soon Städ, dan komen wie mau eemol opp un sajen: "Wie sent ut Leew jefollen, jlikjen ons nich mea." Un Jesus wudd sajen: "Na, jie sent nich ut Leew jefollen, jie sent ut Woakjen jefollen." Daut es waut jie nich mea feelen. Jie haben ons oppjehieet met de rajchte Dinja doonen. Soo aus wie ieescht säden. Rajchte Feelungen komen, wan wie rajchte Dinja doonen. Right feelings follow right actions. Daut es een Bibelvarsch, waut sea jlikj to dit räden deit, krakjt dit, this cycle. En Openboarunk 2, Varsch 4 un 5, sajcht et dit. Sajcht Jesus dit: "Hey, ekj hab een Dinkj jäajen junt. Jie jlikjen mie nich mea, un uk nich junt unjarenaunda, soo aus jie ieescht emma deeden. Kjikj mol, woo wiet jie jefollen sent. Dreit trigj un doot de Woakjen, waut jie aum Aunfank deeden. Wan jie nich woaren Buße doonen, dan woa ekj komen, ekj woa jun Enfluss, june Autoritäet, jun Laump, hia sajcht et een Laumphoola, fuatnämen von mank aul de aundre." Daut es krakjt waut doa passieet. Wan wie ieescht woam, I mean, kolt woaren en that area, un wie hieren opp met de rajchte Woakjen doonen, aus een Ehepoa, dan woat et, daut nemt Gott ons daut Enfluss rinj ons fuat. Aus een Ehepoa hab jie nuscht mea to sajen to de äwaje Ehepoa. Jun Enfluss es gaunz wajch. Kjeena kjikjt no junt toom een Exempel nämen. Un jie haben oppjehieet met dise Woakjen doonen. Un hee sajcht gaunz kloa, wan jie nich woaren Buße doonen, jun Enfluss woat gaunz fuatgonen un wajchbliewen. Un ekj weet, hee rät de Kjoakj hia, oba hee sajcht hia gaunz kloa: "Jie doonen mie nich mea jlikjen un jie jlikjen junt unjarenaunda nich mea, soo aus jie mol deeden." Un dan sajcht hee: "Go trigj un doot de ieeschte Woakjen, waut jie ieescht emol deeden." Wie weeten aula gaunz krakjt, von waut hee rät. De näakjste Varsch sajcht dit, 1. Johanes 3:18: "Leewe Kjinja, well wie nich bloos von Leew räden, oba well wie woarhauftje Leew bewiesen met onse Woakjen." Un besondasch en ons Eheläwen, well wie met Woakjen bewiesen, daut wie dän Näakjsten jlikjen. Wie sent soo oppjetrocken, daut wie jlikjen, wan de Näakjste ons bedeenen deit. Schlajchtet Service biem Jeschaft, daut deit nich wiet. Wie foaren nich trigj nom Jeschaft, waut ons schlajcht bedeent haft. Een Restaurant, for example. Een Restaurant, waut ons schlajcht bedeenen deit, doa komen wie nich fuaz trigj han. Wie feelen kolt äwa daut Restaurant. Een Restaurant, waut goodet Service haft, doa jlikj wie han to foaren. Wan daut wajcht rajchte Jefeele opp aun ons, right? Daut haft nich romantic feelings to doonen, daut haft met aule Relationen, waut wie han, haft dit to doonen. Soo, daut deit emma opp beid Städen, beid Menschen, beid Parties, rajcht deenen. Soo, wan de Iejentiema von een Restaurant Menschen rajcht behaundelt, met rajchtet Servicio, met rajchtet Äten, met een reina baño un rein aules, weetst waut, daut jeft een Jefeel aun die, daut, hey, hia well ekj trigj hankomen. Daut jlikj ekj. Woa fresch komen. Oba wan daut Jäajendeel deit, dan blift et wajch. Un wan dis Iejentiema blift bie dit Dinkj, dan haft hee mucho happy clientes. Stemt daut? Sea väl mootje Clientes, waut bliewen bie am trigjkomen. Dee sent mootich un hee es mootich. Wäajen siene Fupp woat bosich Vada un hee jeit Hus un läft sikj een gooden Dach. Jane sent uk mootich. Wan hee schlajchtet Servicio deit, dan hia opp met komen, siene Fupp woat ladich, dan sent see beid mootloos. Rajchte Actions brinjen rajchte Jefeele. Oba doa mott ieescht Actions sennen, toom daut Jefeele komen. En Matäus 20, Varsch 25 bat 28, doa rät Jesus met to siene Jinja von wäajen, see wellen aula groote Mana sennen. Un soo, een poa Städ kjeemen doa han un de Mame, dee wull han, de eena sull aun de rajchte Sied Jesus, de aundra aun de linkje Sied Jesus setten, wan hee en sien Kjennichrikj wia. Un dan säd Jesus: "Hey, kjikj mol, ekj well junt mol een kjlien bät waut wiesen. Jie weeten goot, woo dise Welt schauft. Daut de groote Harscha, dee maundren äwa junt. Dee behaundlen junt rough. Un jie jleewen, daut daut es de Wieet, daut es de Har, daut es de Authority un aul soon Sort. Oba mank junt saul et aundasch sennen. Wäa emma mank junt well de Hechsta sennen, ooda een Leida sennen, lot dän een Deena sennen. Un wäa emma doa well daut Ieeschte sennen aun junt, mank junt, lot dän een Sklow sennen. Wäajen de Sän Gottes es nich jekomen, toom jedeent sennen opp dise Ieed, hee kjeem toom aundre Menschen deenen un sien Läwen to jäwen fa väle. Wan Jesus dit kunn doonen, un hee deed, woo väl mea sell wie daut doonen to dän Näakjsten? Un rajchte Feelings en een Mensch create. Hee deed, Menschen jleichten am, no daut hee aunfunk, soo dit to läwen. Un hee wia nich too groot un too harschaftlich, toom sienen Himmel veloten, opp de Ieed komen un Kara nämen un Wota nämen un Feet wauschen. Hee wia wellich daut to doonen. Waut wudd passieren, wan wie daut deeden no onse Partner, omsajcht? Ekj jleew, wie wudden Wunda beläwen en onse Ehes. Soo, de Froag es, es daut mäajlich, en Leew to bliewen fa Läwenstiet? De Auntwuat es, 100 Prozent es daut mäajlich. Soo lang aus wie wellich sent, dusende kjliene, rajchte Dinja to doonen fa Läwenstiet. Wan wie wellich sent, daut to doonen, jieda Dach, dan woa wie en Leew bliewen fa Läwenstiet, jieda Dach. Soo, miene Froag es, wäa von junt beid, wan jie befriet sent, woat de kjlieekjsta sennen un woat daut ieeschte aunfangen, rajchte Dinja to doonen? Toom daut jie kjennen aunfangen, rajcht to feelen. Met dit saj ekj nich, daut wan du hia best un du best en eene Relation, wua die physisch woat vekjielt ooda schlajcht behaundelt, daut du motst nu bloos wieda bliewen bie deene un hopefully woat et noch mol bäta. Wan die physisch woat vekjielt, dan doo doa wajch. Un doamet saj ekj uk nich, daut wie opp irjent een Wajch Divorce promoten doonen, uteneen gonen. Dit es bloos eene Tiet, wua jie sellen uteneen sennen, bat jie Dinja kjennen fixen un dan fresch toopkomen. Soo, miene Froag es, wäa woat aunfangen met kjliene Dinja doonen, toom trigj en Leew faulen, dit Feeling trigj, waut wie soo vestonen, waut Leew es. Deep en Leew faulen. Wua wie soo feelen, weetst waut, ekj jleich dän Partner. Ekj well met dee toop sennen, ekj well met am toop sennen. Hia sent some Dinja, some ideas, waut jie kjennen met no Hus nämen. Un et sent sea eefache Dinja, because daut es jie en Leew faulen deed, daut wia met eefache Dinja. Un daut es jie en Leew bliewen. Eent es, schrieft jie Love Notes. Schrieft een goodet Dinkj opp een Papia opp, lajcht daut irjentwua han, wua jun Partner daut finjen woat. Daut deit waut. Daut aundre es, hoolt Henj. Wan jie toop foaren ooda irjentwua toop sent, hoolt june Henj. Een kjlienet Dinkj talt väl. Brinj am een Koffe bie siene Oabeit. Unexpected, kom doa bloos han. Hey honey, I love you. Un ekj docht aun die, hia es een Koffe. Hia es een sea eefachet Dinkj, waut wie sea väl mol sea väl to weinich doonen, daut es, saj dien Partner, daut du dän jleichst. Simply, I love you. Got aun een Date, foat fa een Date. Moakt daut een Habit. Daut es een eefachet Dinkj. Wan hee no Hus kjemt von de Oabeit, jeff am een Hug. Foot am aun. Eenrajchtich, aule Dach. Brinj äa Bloomen. Gaunz onverhofts, daut brukt nich krakjt Valentine sennen. Irjentwanea. Wasch de, wan onse dishes, wash dishes for her. Teedich oppwauschen. Daut woat Feelungen en äa oppwakjen. Sie interessieet aun siene Oabeit. Werkjlich interessieet. Nemm äa rut nom Hotel fa de Nacht. Saj am, waut fa een feina Voda hee es. Nemm die de Tiet un saj am. Wan du waut Goodet denkjst von dien Partner, saj dän daut. Nemm dien Phone, text dän: Hey, weetst waut ekj docht, dit es äwa die un dit es waut ekj docht. Saj dän daut. Saj äa, woo schmock äa lat, woo kluak see es, woo wies see Dinja aunjeit em Hus. Moak am siene favorite Moltiet, siene baste Moltiet. Ooda fix daut Sink, waut aun Tiet äwa nich schaufen well. Bedank am fa daut hee emma daut Äten no Hus brinjt, Jelt no Hus brinjt toom Äten kjeepen. Well, here's a good one. Kuss äa, soo schwind aus du no Hus kjemst. Jeff äa een Kuss. Hey, ieescht emol, daut es aules waut jie wellen. What about nu? Un dan noch daut latste Dinkj, un dit tolt eenmol sea väl Interest, met Interest veleicht enne Trigj tolt, jeff äa eene Footmassage. Daut kaun aulawäajen groote Freid noch brinjen bie däm. Lia nich von Movies, von Bieekja un von Kultura rom ons, woo toom en Leew bliewen. Lia daut von Jesus. Leeft junt unjarenaunda, soo aus ekj junt jeleeft hab. Met Woakjen. Un wan jie lang jenuach Woakjen doonen, dan woaren dise Feelings oppwakjen. Komen dee trigj. Un daut brukt maunchmol nich soo väl. Hia es een sea funny Dinkj. Ekj hab dit noch never jeleet. Un daut es, un hoolt mie to goot, ekj sie bloos soo ooltmoosch. Oba wan een Maun jeit eene Fru de Däa opmoakt biem Foatich, es mie emma soo kjinjrich. Daut es je selfst groot, daut kaun je selfst doonen. Oba ekj docht, okay, ekj well dit prädjen, soo nu ekj mott utfinjen, waut daut. Soo, ekj hab noch never jedonen, wäajen see jleicht daut uk nich, Erna jleicht daut uk nich. See jleeft, daut es Nonsens. Un dan bie ekj daut soo krakjt doonen. Nu ekj daut doonen. Soo, spood ekj mie de Haunt, muak de Däa op. Du, koscht nich. Timmer. De ieeschte twee, dree Mol, nuscht, wia nuscht. Dan bie däm funk et aun. Muak de Däa op, kjikjt see aun, kjrieech een Smile. Ah, daut wakt Feelings opp. Näakjste Mol fresch. Met een Smile. Oba eemol dan fruach see: "Wäajen waut deist du dit?" "Hey, jleich die. Well die bloos wiesen, ekj jleich die." Okay, cool. Hey, soone eefache kjliene Dinja wakjen Feelings opp en junt un ons. Wie jleichen daut aula. Wan jie dit eenrajchtich doonen, Dach fa Dach un niemols noloten, met goode Woakjen doonen fa junt, fa june Partnasch, unjarenaunda. Un jie daut beid doonen, toojlikj. Weetst waut? I guarantee you, de Väajel woaren sinjen un Leew woat läwendich sennen en jun Hus. Un jie woaren trigj gonen. Un daut es een Dinkj, waut rein aula von ons kjennen doonen. Jieda eena kaun et doonen. Alright, lot ons bäden. Dankscheen, Voda, fa daut du ons en dien Wuat sajchst, woo eefach daut wie en Leew to bliewen. Un daut jieda eena daut kaun doonen. Wie sent aula fähich, de rajchte Dinja to doonen. Halp ons to lieren, daut wie nich ons loten leiden von Feelungen, oba daut wie jeleit sent von dien Jeist, om rajchte Woakjen to doonen. Wie wellen soone Woakjen doonen, daut wie deep en Leew bliewen, gaunz bat wie stoawen un no die doonen. Halp ons, Voda, weis to sennen en dit, halp ons, daut wie kjennen die ieren, de Welt wiesen, daut du best een gooda Gott un daut du ons jleichst. Dankscheen, en Jesus sienen Nomen. Amen. Un näakjste woa wie de Offering haben. Jieda eena, dee kaun jäwen vondoag. Wan jie hia jäwen doonen vondoag, daut helt de Kjoakj emma aun un doa woaren Dinja betolt un veschiedne Dinja gonen doa aun. Oba waut väl wichtja es, es daut de Kjoakj emma aun blift, es daut jie lieren, woo met Jelt omtogonen un woo Gott junt kaun säajnen met, woo jie Vewaulta sent met jun Jelt. Gott well haben, daut jie sellen goode Vewaulta sennen met de Dinja, waut du hast, met dien Jelt, met diene Ennom. Un wan du jäwen deist, daut es bloos een Poat von daut. Un ekj wensch die Gott sienen Säajen, soo aus du jäwen deist. Soo, Ushers, hia kjennen no väaren komen. Ekj hab de Offering nämen. Sent een poa Dinja, waut ekj well bekaunt moaken hia, ver wie rutgonen. Eent es vondoag soo owes es de Valentine's Date Night. Un de Tickets sent aula vekoft, soo daut Hus woat gaunz voll sennen, sent kjeene Tickets mea. Un soo, wie kjikjen wieda wajch fa aul dee Lied, waut hia jekoft, waut hia woaren soo owes sennen, von Klock 6 aun. Un woa hia bloos een sea gooda Owent aula toop haben. Aundret Dinkj es uk, jie kjennen Poat sennen von onse Koma. De Diakon deit een bät sea goode Oabeit met daut emma aula trajchtstalen, de Koma doa äwa sennen. Un soo, wan jie wellen Poat sennen von daut, wua jie wellen jäwen. Soo, waut daut schauft met de Koma es, jie kjennen Jelt jäwen no de Koma, no de Diakon, de Diakon kjeept dan aun, waut emma an fält, un dan jäwen see daut rut. Wan du hia best vondoag un die fält nu waut von ut de Koma, un doa fält waut fa june Koma tus, waut een Lust voll Äten, jie kjennen daut uk doonen, sikj nich bleed goot to haben, dee woaren junt wellich halpen met daut. Ekj wudd bloos froagen, daut jie oppstonen, daut soo wiet es, waut aun Service rieekjt. Un wie wellen uk fa junt bäden. Wie haben een Jebädsteam, wie sent sea brow met de Grupp, waut sikj reed moakt un sikj nenlat, woo wie kjennen junt halpen. Soo, de Jebädsgrupp woat hia väaren sennen, see woaren fa junt bäden. Soo, waut emma jie derchgonen en jun Läwen, jie sajen, mie fält Jebäd, mie fält een bät Help, mie fält Entscheidungen to moaken dise Wäakj, veleicht es wäa krank, waut emma daut es, et fält bloos, daut jie kjennen met wäm räden, daut dee woaren fa junt bäden. See sent hia reed un see wellen daut jieren fa junt doonen. Voda em Himmel, dankscheen fa diene Jnod, fa diene Leew. Ekj bäd bloos een Säajen äwa jieda eena, waut hia es, un aul dee, waut ons kjikjen von wiet auf. Jeff ons een jesäajenden Dach en Jesus sienen Nomen. Amen. Bat wada seenen.